Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Tabege ma jolo hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di Johannes 17 ayat 18. Songon parsuru di Ahu tu portibi on, songon i do husuru nasida tu portibi on. Sama seperti Engkau telah mengutus Aku ke dalam dunia, demikian pula Aku mengutus mereka ke dalam dunia. I do sahatna. Di hamu angka dongan sahaporseaon, ia judul ni turpukta on i ma Aku mengutus. Ahu do marsuru. Disuru Debata do Anakna Tuhan Jesus Kristus tu portibi on asa malua hita. Jala disuru Debata do, disuru Anakna i ma Jesus Kristus do nang hita laho mambaritahon misi. Aha ma misi i? I ma harajaon ni Debata. Asa sada misi songon na nidok ni Tuhan Jesus tu hita, misina i aha ma misina i? Umbahen na didok nangkaningan i, untuk apa kita diutus? Laho tu dia? Aha tujuanna? Alani ingkon dohononta do sada pengutusan Tuhan kepada kita, sada gabe ulaon na balga i, i ma paboahon barita na uli, memberitakan kabar baik kepada seluruh makhluk, kepada seluruh manusia. Harus tahu apa itu kabar sukacita, kabar gembira, bahwa Allah telah datang mengutus kita, bahwa Allah telah datang ke dunia ini menggenapi dan memberikan keselamatan lewat Anaknya, Tuhan Yesus Kristus. Alani sada parsuruon na tajalo di bagasan ngolunta, di parsuruon i disuru hita marhua? Mambaritahon barita hamuliaon. I do umbahen didok di 2 Timotius i, jamitahon hamu ma hata i di tingki na une nang na so une. Itu adalah risiko. Itu adalah i ma pengutusan. Jadi ndang pola ingkon na enak-enak, ingkon na tabo-tabo. Alai ingkon dohononta do, diutus Debata hita gabe saksi. Diutus Debata hita gabe ula-ulana. Diutus Debata hita i ma asa gabe ditanda portibi on harajaon ni Debata. Alani di hamu angka dongan sahaporseaon, molo di Johannes 17 on naeng dohononna do tu hita, asa dipillit hita marparbue, asa dipillit hita, diutus hita asa gabe marbarita na uli, mangkatahon harajaon ni Debata. Antong sude do hita diutus. Marhite aha ma i? Marhite ulaonta i. Kita adalah dipanggil Tuhan melalui dan lewat panggilan dan lewat, yaitu bahwa kita sudah menerima Kristus, sekaligus juga itulah panggilan misi kita. Misi kita akan kita beritakan lewat pekerjaan, lewat perkataan, lewat apa yang kita miliki, karunia-karunia Tuhan itu juga dipakai Tuhan sebagai misinya menyatakan kerajaan Tuhan. Bagaimana misi itu supaya dunia ini mengenalnya? Mari kita perkenalkan Yesus dan misi Tuhan itu ke dunia ini, supaya dunia ini diselamatkan dari segala dosa-dosa dan kejahatan. Artinya, misi Tuhan harus tergenapi, dunia ini harus mengaku dan bersaksi bahwa Yesuslah jalan satu-satunya menerima keselamatan. Lewat pengutusan itu kita akan dipakai sebagai saksinya dari Yerusalem sampai ke Yudea, Samaria, dan ke ujung bumi. Bumi ini akan bersaksi Yesus adalah Juru Selamat manusia. Amin. Terima kasih Tuhan atas firman yang mengajak kami agar kami diutus menyampaikan misi-Mu ke dunia ini. Amin.